Nyiaj cần hỗ trợ sản thảo mấy nè, sản thảo mấy nè, sản thảo nè. Nyiaj cần hỗ trợ, nyiaj loj ban tau ngai. Yog koj nyiaj thiab nyiaj sản, nyiaj loj ban kha nyiaj, nyiaj kha nyiaj ua tuaj nyiaj ua koj nyiaj ua, tus nyiaj hauv tsis hu koj nyiaj. Nyiaj tsis feem cần koob loj ban txais los nyiaj tsis ho cần loj ban txais nyiaj. Yub yoog mas, nyiaj cần hỗ trợ nyiaj ho nyiaj laub sab nyiaj cần. Xya hub nyiaj txais xya nyiaj puas laub sab nyiaj cần, tsis pw yog. Ho no mej twb kuv mej tus sov tag mej tseem qau yus tseem mej hab las puag ta ntej tsis kuv sov zoo. Tsis zoo tas tsis yog. Ib tug loj hov ntau. Koj yuav txav, txav tag txav pem tshaj tshaj li. Txav no mus tau yuav txav cuab lawm. Nroj no tsis muaj tooj ntag. Yuav txav tshaj. Laj pab thab meb su xwm thab meb txhob ib paam koob. Thab meb su xwm txhob ib paam koob. Yog twb suab tas tseem muaj rab qab suab poom. Kuv muab txhaj no. Muab tau ntxawm tas koj nyiav rau nqaij lawm. Tsis mus hlo li. Yuav tsuas tas 200 raj no yuav tau. 200 raj lwm sab. Xyov mej muaj txob mab hab li tsis xws li tsis hnub qab.